Bir, iki, motor! Bugünkü Bakaytov'un kezekti bine bayanına sattık dileyimin. Kazakşa Toya'nın bine bayanı sattı çıkıp, kalıkta jaksı konukil silahına şın jürekten tekşim. Ben jırlayın dastırın kazakımdan, bet aşar degene jelgü saltın seni. Алматы Алатаудың бөктерінде бейнебаян клип түсіріп отырса оған біз куәгер болып отырмыз. Біз тек сәттілік тілейміз Бақайтаудың әрқашан алдағы белестерде өздерін жақсы бір шығармашылық әндермен, шығармашылықтармен халықты қуантады деген үміттеміз. Aşık olsun mängi kolanında Kutta bolıp sırğa salıp bay bay bir gün ay Kazakşa ötsün toyını Kutta bolıp sırğa salıp bay bay bir gün ay Kazakşa ötsün toyını Көңілге жағатын нағыз қазақтың тойы, нағыз қазақтың тойының көрінісін бейнелеуге, халыққа жеткізуге ниеттеніп отырған Бақай тобына сәттілік тілегім келеді. Ағаларым менің Бекшарып ағамыз және Тимур бауырымыз екеуінің бір әдемі туындысы шыққан екен. Болған соң атан қазақ бай бай жүрген ай, қазақша болсын тойыңыз. Как өнердегі достары, бауырлар ретінде барымызша, қолымыздан келгенше бар күшімізбен атсалысудамыз. Жемісті болсын дегім келеді, сәттілік тек алға. Осындай керемет менің табиғатта, Алатаудың бөктерінде керемет Бақай тобына той деген әніне клип түсіреміз. Сәттілік, Құдай қаласа жақында көретін боласыздар. Тамашалаңыздар.